An leis, an méis den an ochar sin a oil go tapaí tá sé aimsethe ag Cúla4 sin. Mahu lads. Rusty Colm. Cé a bhuaigh cluthaigh ceannis na hair na máine limnach el. Cé méide gunta atasa. Cé méid Lei má go. Cúig. El Cúig an seo. Clay. Ethan. Ela Cúig. Tá muid chun cé tarach an oscail denis. An bhfuil an freigar ceart fáite acu sílam go bhfuil agus tá ceistena eile le freigar denis. Cé mí ina déirtar lá mórta. Cé méide scíán atá féileáin. Cé bhíon ceist? Bhíon mórta? M. Comhaid? Tá M dó sí san sin na cín dearg an sin. Sin é an osclóí an ochar é? An raibh an dara ceist a gceart ag an freisin? An bhfuil muid a bunker ceist éigean? Cé méide scíán atá féileáin. Cahar. Mar sin Emma Cahar. Tá muid ag glóigh Emma Cahar. Cóhfuil Emma Cahar. An bhecinn si bheith. Brustagaí. Cóhfuil sé. Dahí bhfuil tú donna é ecail an sin. Ultan bhfuil tú donna é ecail an sin. Trúlam sé. Cóla sé. An bunmh an country. Bun trílas Emma sé. Ach Emma Cahar bhí si cínta faoin freigar sin ach níl muid an teach ar an tarachán. Cóhfuil Emma Cahar. No méid a bháin fóca. Níl ach no méid a bháin fóca ag na Fianna agus ag na géirí ru ibre a héana oil is show me good. Ó sé an seágan ó. Tá sé an. Tá sé agan brusí leis. Céir de í an dara mí den blian. Fiara. Cé méide sé, cé féid sé atá san séisiúr seachtainna 6,600. Trí. Dó F3. One trílas F3 ach din éigen bhí ag glúirigh F3 ach céir daon ceist sin ar ís. Tá F2 ar póra. Beckham F2. Níl a go mai si topi galore. Dahí ó muid cínta faoin na freigraí sin. F2. Ó muid cínta? An dara ceist an sin Colm. F2. Ar an trí ceán ar póra. One trílas F.